sügavaks läheb see auk juba reid. Mesopotaamis kuskil varsti. Tagas võib ka tulema. Tegelikult. Siis on teistpidi sõitmine, vaata. Ja vangi, vaata, siin pool on juba nii kuradi aukud, aga teisel pool on veel nagu sujuv, vaata. Thank you.
hüppe diagonaali üle. Tahad siit või? Mune pole. Thank you.
mingid õllepudelid tühjad jäid sinna auku ülpima. On ka. Jah, jah. Vihkel ka puurib. Ossa rais! Tule, tule! Kus on meed? Täitsa apetti. Oi! Oi!